Asubuka habai thangka ang nono muani derlang khanang bano tongna ni tongi malia jana ni chai malia nungano haiki kalangai thangai thui bu malia kaham tokna bu chai toki malia nungano haiki kalangai thangai nung jesuk jorang bai tongo ang sal brum brum no nono logeriwo nungano haiki yakar thangbo na tabuk okhani lepoge manyakho jodi chiri kopalo malai thikringkai hingke nung bubai no thangi mano jodi chiri kopalo malai thikringkai hingke nung bubai no thangi mano nini hamjakma maya phano nini dukhu thepto ni pojano hani loge to niwano srapsani bagai tongthomo nango hingkai hingke nung gan khanadi jodi salchani bagai tongthomo nango hingkai hingke picnic rogo thangdi jodi sapta kaisani bagai tongthomo nango hingkai hingke nung jati bongshoni oro berenani thangdi jodi tumani bagai tongthomo nango hingkai hingke nung kaijagai paisidi jodi kwbangma jorani bagai tongthomo nango hingkai hingke rang ajisidi phiar langma tongsani bagai tongthok chathok nango hingkai hingkele nung khlaimani samungno hamjakdi te hamjagi khlaidi kaisa kok sanani ibukha tepto bele nung mangkha phia je ani sakni hene wanchupani bukono mungsa khanana naya te ganani borokhe bujina sinaya jorabe bakse salajagi thango hamjakma nini jasupana kobiyang thum yakari no thango jorabe baksa borok salajagi thango hamjakma jasupana kobiyang thum yakari no thango asuna ani tongmani tinibo kebuni umi thangka te jorabe baksa borok salajagi no thango Saimanoang bote alka borok paibo kok salayo Saimanoang bote alka borok paibo kok salayo Saimanoang boano bo reply renai no haipono te alka ni sms no bo na singui tongnai Saimanoang boani mungbaiya te alka ni mungbai si status ro Saimanoang bo dipitangi barbar slai joto bebak Saimanoang te bubo thong saimano phia tange muito khlairna ni bono taumbo chere khasia haida nakar di dol rog phia bo amti borok se je borok kok baisao hamjama bukhabai se angu mukhang baya nai dol rog norogi video rogi sasuk chajamu tongkai like te comment te share khai ready te norogani channel ka dal nai tongkai subscribe khai bol nadi hambai